Senti un po' che c'è Vieni si aggancia E' un po' l'è un po' Oh eccola Vai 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 Sì sì No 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 Comunque Corina è abbastanza tranquilla E' un po' che le impaurisce Ci siamo? Vieni Vieni Ma ci sarebbe spazio anche per altri? Vieni Ferma Spazi ce ne possono essere tanti Vieni Vieni Vai Vai Vieni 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 Vieni